Bonjour, émission de cuisine cette semaine. Il paraît qu'il y a trois cousins qui viennent. Peut-être que c'est de la même famille, hein, ou parce qu'il peut y avoir des cousins qui ne sont pas de la même famille. Ouais, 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 ça pourrait arriver, hein. Aujourd'hui, en tout cas, trois cousins, hein. Nou retrouv tout de suite. Oui, bonjour. Oui. É bonjour tout le monde, tout le moun i rogard Kanal Austral. É sa, on diré sé bann, zordi bann kuizine Onika, sa, non ? Onika ? Onika Réunion. Ah bon ? Bann trin make-up é makiyaz, bann trin konmsa. Ah bon, on a fait comme ça, alors. D'accord, alors. Bann la té laba, la. Bon, ben, alon oir azot, alon oir azot, alor. Hein ? Na in madam zordi. Na in bann madam, sa, ben, mèm i okip bann trin é makiyaz, non ? Ouais, ben, parske moin, mi makiy pa ditou, ah, ou non pli, hein. Ah, moin, mi lé déza makiyé, d'orizine, mi lé makiyé. D'orizine, makiyé, alor. Ah oui, moin pa bezoin mèt tousa la, moin. Alé, bon, ben, alon oir azot, alor. Alon. Bon, mi lès aou alé. Alon, alé, alon. Alé, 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 alé. Koman sa va ? Zot lé bien ? Bah, écoute, ça va bien, merci. Hein, ben, akoz zot tout lé abiyé Onika, zot, konmsa, hein ? Parce que nous, les, des ambassadrices de Onika. Ah bon, d'accord, alors, é sé koi Onika ? Enfin, sa di Onika. C'est des produits cosmétiques disponibles à La Réunion. Ah, d'accord, alors, hein, ki itiliz pa an kuizine, hein ? Non, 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 d'accord, d'accord. Ou gingn rakont amoin in ti kou, ou gard pa moin la, hein, ou gingn rakont amoin in ti pé sé koi ? Ou lé konsantré. Ou lé konsantré ? Na pa de lé, mi lès sa dir. Ah oui, alors. Alors, ben, nou lé disponible à La Réunion. Nou lé une équipe de filles, de garçons qui proposent des produits cosmétiques à La Réunion. É nou la, nou pas in bon moman avèk zot pou fé in bon kari La Réunion. Et c'est ça aussi, Onika, c'est le fun, c'est les rencontres. Et dans une bonne atmosphère comme ça, ben, quoi de mieux de bien faire la cuisine créole ensemble ? Et c'est ça aussi, Onika, c'est le vivre ensemble. D'accord, alors, hein. É kosa sa kuiziné zordi la ? Kisa i pé dir amoin ? Kisa i kuizine ? Ah oui, kuizine, oui. Masalé poul péi. Voilà, mi oi ou tann prépar poul péi. Ou fine koupé tout, oui, sé mésyé é mon garson se matin lé okipé pou moin. Ah bon, hein ? Parske sé bann poul péi, zot i soign zot mèm ? Oui, sé sa. A kèl landroi sa ? Ben, nou lé dan le Nord. Voilà, di son nom, sa, mon volèr i vien pa. Hein ? Voilà. Non, donn pa ladrès, hein ? Voilà, mi donn pa ladrès, ouais, ouais, fé pa konm Iron Man, i donn ladrès pou pa lé éksplozion. Voilà, é osi avèk mon masalé. Avèk out masalé osi. Voilà, sé moin ki fé. Sé ou ki fé le masalé, alor. Voilà. Mé lé gayar, tousa, alor. Lé bon, hein. Avèk pomdetèr dedan. Pomdetèr dedan, hein, lé bon. Épi la, mi oi isi, néna tout lé produi de la mèr. Alor, moin, sak mi prépar, sé in rougay troi kouzin. Troi kouzin. Donk, sak i koné sé koi in rougay troi kouzin, la, la ti di. Oui. Alor, moin, mi èm sa, hein, troi kouzin, dedan néna sounouk. Mi oi, la, sé sounouk. Voilà. Hein, voilà. Non, sé zaran, sa, hein. Zaran. Tronp pa, oui. Zaran, zaran. Voilà. Hein. Apré, néna la mori. Oui. Épi, nou na sounouk. Épi, néna sounouk. Lé bon. Voilà, ok, donk la, sa fé bouyir. Bouyir la mori avèk, enfin, tout ansanm, shakinn son koté ? Non, non, shakinn son koté, mi fé bouyir inn par inn. I fo konbien de minit pou fé bouyir apépré sa ? É apré, ben, shanj in pé dolo pou désalé in pé, konm di, parske lé Sé le pli lon apré, sa va vit apré. Sé le pli lon. Apré, nou na la fritir, é apré, mi rajout le tomat, et cetera. Dakor, lé zépis kréol abitièl. Lé bon, alor, hein. É le gro piman, pa oublié. Talèr, ma poz in késtion, banna, ke pa si zot i gingn réponn amoin, nou va oir talèr, apré, a la fin de lémision, zot i gingn réponn, hein. Konm la di konmsa, ke sé troi kouzin, la demandé si èske i pouré égzisté dé kouzin ki ne sont pas issus de la même famille. Ah, c'est une très bonne question. À vous de nous dire et à la fin de l'émission, Ah, ou, sa, sé in répons de politik, sa, hein, kan ou vé, ah, c'est une bonne question, là, hein. C'est une bonne question. Ouais, ouais. Nou va oir talèr, alor, hein. Ben, nou va oir talèr, nou va kozité. Lé bon, nou va kozité, alor. Voilà, la, sur kou, konmsa, mi koné pa tro. Oui. Donk, nou va kozité pou oir in ti pé kouzin é ke lé pa de la mèm famiy. Oui. Pétèt dé kouzin de kèr, hein. Ben voilà, pétèt osi. Kouzin de kèr, nou va oir talèr, nou va oir talèr. Hein, ke, dan lévié, la. Kosa ou fé dan lévié, oh ? Hein ? Dèk ou la arivé, mèt la tomat. Oui, exactement. Hein ? Ah ouais, ouais, ouais. É zot i gingn kotomili ? Oui, c'est ça. Hein ? É zot sa mèt kotomili dan koi ? Dan masalé ? Dan masalé ? Parske in malbarèz, i mèt touzour kotomili dési masalé. Ah, dakor. É si ou fé in masalé bishik, ou mèt osi ? Ah non, masalé bishik, moin, mi fé pa. Mi fé in kari bishik. Mé mon kari bishik, oui, mi pé mèt kotomili dési. Ba, fé koz demoun. Ben, pa grav. Pa grav ? Mé parèy Julie, moin, pa grav. Bon, ok, Julie ariv talèr. Mé bon, Toto, koman sa va avèk out shapo zordi ? Hein ? Lé trankil, avèk out shapo, i oi mèm pa out vizaz par desou, la, la, hein ? Banna la fine komansé mèt le, sé in kok ou in poul ou ? Sé dé poul. Sé dé poul. Voilà, hein ? La, ou la fine mèt ali su le fé. Hein ? mèt lé légim, alor. Non, mé mèt in ti pé, fo pa k'i kol. É la, ou sa fé bouyir ali, ou komans par fé bouyir ali, hein ? Voilà. Ouais, ouais, hein. Lé zaran. Ouais, voilà. Ou komans par lé zaran. É pi, avan, nout fé laba, ou pé mèt lavé zaran, lavé lé zèf dedan, ah, mé sété lo méyèr, sa, hein ? Ah oui. Lo méyèr, hein ? Ah oui, koméla, la pi lé zèf dan lé zaran ? La pi, mi sé pa. Ah, rougay zaran, mi èm bien, moin, hein. Apré, mi si fo fé o fé d'boi, ou pé fé, ben la, lo masalé, ben, atann, fé o fé d'boi, la. Oui, hein ? Lé myé masalé o fé d'boi. Oui, lé myé, lé myé, lé myé, hein ? Sa atandri myé la viann. Voilà, exactement, hein. Donk, nou va désalé. Lé bon. Bon, la, mi prépar zoignon vèr tout de suit. Lo kari, pankor fé kui, mi prépar zoignon vèr. Bah oui. Hein, isi, sa, la, nou avans bien, mèm lé koordoné, hein. Sé sa, exactement. Sé sa, hein. Sé sa, la koordinasion de Onika. Onika, exactement. Voilà, hein, voilà. Hein, é sa, sé fasil pou romarké kisa sété, parske zot la ékri zot non partou dèrièr. Elodie, Lolo, Mylène, Sophie, Marie-Car, Clémence, Daniela, Uranie, Nancy. Ok. Omoin, konmsa, zot i pèrd dan lo karo Bassin Labri, i rotrouv azot. Hein, sé sa. Karéman, karéman. Hein, sé sa, sé sa, sé sa. Tiens, on a des ambassadrices la volée, là. Ouais, ouais. Dakor, hein, lo masalé, la, su fé d'boi, i avans bien. Hein ? Sinon, sa mèt osi. Ah, la, sa mèt in ti pé d'sèl dedan. Pou fé kui ali. Voilà. Solman avèk du sèl oubien avèk ot shoz dedan ? Non, mé sa mèt silon osi. Mèt silon osi. Sa mèt silon bien. Ou alim lo fé pou li. Voilà. Voilà. Sa, sé silon. In ti pé silon dedan. Sé li, sa donn lo gou, lo vré gou masalé, hein ? Voilà. Voilà. Ah bon ? Ou kordone ou la, ou kordone ou la ? Fo gard, gard in pé. Fo gard, gard in pé. Ben, la, sa fé kari troi kouzin. Troi kouzin. La di dan zaran, koméla, la pi zèf. La pi dé zèf. Ah, zaran, la pi, ben, moin, mi néna ankor, moin. Ah, ou néna ankor zaran ? Oui, non, pa zaran, dé zèf. Ah, ou la, hein, kas lé kui, ouais. Mé bon, la gèr alumé ? Fo in pé de tout, ouais, moin. Mé bon, sé normal, mi poz in instan, hein. Voilà, é la, zoignon, anfin, tout lé zépis abitièl. I fo avoir bonpé zoignon, bah oui, bonpé zoignon dan lo rougay, konmsa lé bien rouz, na bonpé zoignon dan lo gou. Dan la sos osi, hein. Sé sa, é dan la sos. Ouais, ouais, voilà, hein. É Toto, sa fé in ti kari langous a koté, hein. Hein, Toto, in ti kari langous, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. Sa avans, sa avans. É voilà lo langous la ki dékonzèl. Malo, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude. Sa va, ou lé bien abiyé zordi, konm dabitid, hein, avèk out tablié zordi. Na ke ou la mèt in tablié zordi, hein ? Toto zordi la di konmsa, li té mèt pa, li té koné pa, li sa kuiziné. Ah, dakor, dakor. Mé sé pa grav, hein ? Sé pa grav. Mé bon, alor, ok, ben, ékout, nou sa atann in ti pé parske la, banna atann prépar tout. Dan in ti instan, nou rovien avèk zot, hein ? Ah, ou sa donn in ti koudmin Toto pou fé son ti kari langous, alor. Mèm si fo donn banna in koudmin, Jimmy. Donn in koudmin osi. Lé bon, hein ? Ben, lé bon, alor, hein ? Ok. Ok. La, ou fé bouyir lézot. La, sé la mori, hein ? La, mi fé bouyir la mori. Lé pa posib, zis in késtion in pé stipid, mé lé pa posib fé bouyir tout an mèm tan. Ah non, sa sra sal, Ah bon, dakor. Ah non, non, non. Dakor, dakor. Lé bon, lé bon, lé bon. I mélanz pa, alor, hein ? I mélanz pa. Ou va voir, mèm kan ou va fé frit, mi fé frit osi apar. Dakor. É apré, kan ma ti sos bien rouz lé pré, la, mi mèt in par in dedan, é apré, mi tourn pa la kuiyèr. Ouais. Mé mont azot. Mé bon, eh, zis ant nou, la, ant nou, di pa rien, banna, hein. Kisa la pi invant in afèr konmsa, hein ? Ti, mi koné pa, mé an tou ka, lé bien bon. Hein, ou kroi ke sé nout bann zansèt laba, kan i rès in ti pé la mori, mé pa asé fé kui manzé, i rès in ti pé sou nou. Pétèt osi, pou la kantité, pou la kantité, alor, mélanz lé troi, é avan, la, navé gran fami, gran fami, donk pou rod manzé, pou donn tout sa marmay la. Ouais, donk, i pran ke lé rès, falé in ti ké la mori, in ti ké sounouk, in ti ké zaran, é mèt tout avèk, avèk in bon kantité tomat, zoignon, konmsa, i fé lo gou. Ah, dakor, sé pli fasil trouv lo zoignon, lo tomat avan, hein, ke sa, hein. Alor ke zordi, sé lo kontrèr, prèsk. Hein ? Voilà, sé sa. Kwak lo pri di tomat la désann in pé, lo pri dé zoignon osi la désann in ti pé. Oui, erèzman, hein, erèzman. Hein, mé bon. Hein, i paré ke lé zaki sosio i désann pa, hein, mé lo pri dé tomat é dé zoignon i pé désann, hein. Donk sa, sé in sèrtitid mintnan, hein. Nou koné, hein, kan i mont, i koné k'i désann, hein. Ah oui. Hein, par kont, lésans osi i désann in ti pé de tanzantan, mé pa bonpé, hein. De tanzantan, vréman, lo gaz i rès fiks. Ouais, ouais, mèrsi la réjion. Bouclier qualité-prix, hein, sé sa. Sé sa mèm. Bon. Ben, la riv aou la mèt aou tout de suit, hein, o zoignon konmsa. Ah bon ? Mé apré, li plèr. Hein ? Apré, li plèr pa, li lé abitié. Non, mé ou plèr pa, ou plèr pa, ou na linèt, hein. Kan ou na linèt, i plèr pa, hein. É pi, zoignon koméla, la, i plèr pi koméla avèk zoignon la. On diré lontan, i plèr pi. Sou dolo, lé bon, hein. Non, mé lontan, zoignon la, ou té plèr bonpé, mé koméla, i plèr pi bonpé. Oui, i plèr pi bonpé. Ouais, sé in ot kalité zoignon, sa. Mé bon, tout à fait, sa, ou koné sé koi, sé zoignon i vien de Chine. Ah, ben voilà. Oui, ou koné poukoi ? Parske li fine fé tro plèr bann Shinoi laba, gard lé zié fèrmé. Non, mé plézant. Sé in plézantri, hein, koukou bann kamarad shinoi. Bon. Bah oui, zoignon lé blan. Sinon, nou va fé an tan, sanzé ankor ouvèr. Ben, ankor ouvèr, hein. Ça, c'est bon. Ça, c'est bon, ouais. Il faut que tu mets tout, là ? Ah oui, oui, oui. On met tout. Allez, on va éplucher tous les oignons. Ah, pardon. Éplucher. N'hésite pas, n'hésite pas, n'hésite pas. Pour la bonne recette des trois cousins, mèt zoignon marmay. Ah, ouais, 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 ouais. Hein, hein, ou di in snouk oubien une snouk, hein ? Ah, je dirais une snouk, hein, la morue du un ou bien une, hein ? Ah, je dirais une morue aussi, hein. Mé poukoi ou di kouzin, poukoi ou di pa kouzine ? Ah ben là, aujourd'hui, nou va dérivé ali, nou va dir kouzin, kouzine, mélanzé avèk pou fé in bon kari. Dakor, alor, alé, bon, alor, zot la réfléshi a ma devinèt, èske i pé égzisté dé kouzin ki son pa isi de la mèm famiy ? Non, ben, na oir talèr, na oir talèr, na oir talèr. Difisil, hein, difisil. Mé non, mé non, mé non, mé non, mé non. Na oir talèr. Kouzin, kouzine, marmay. Kouzine aswar. Ah, je sais c'est quoi. C'est quoi ? Allez, crève l'abcès tout de suite. En fait, c'est quand nou sava Maurice, banna i apèl anou kouzin, kouzine. Ah, peut-être. Ça peut être ça aussi. Ah non, moin, mi di dan la mèm famiy, moin, hein. De la même famille. Ouais, i mélanz. Ah, moin, mi rant pa dan marmit bann Morisien, moin. Konmsa, sé pa, ayo di, apré, banna i apèl anou kouzin, kouzine, mé pa zot kouzin, kouzine, non, i apèl azot Morisien, moin. É nou lé pa dan la mèm famiy, koi. Non, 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 sé dan la mèm famiy. Fo ke sa rès dan la famiy. Ben, sé kouzin Germain, kouzin nafèr, non ? Ah, na oir a la fin, atann, na oir talèr, na oir talèr, na oir talèr. Mé bon, on doit chercher. Le coq qui bond, il revient, hein ? La poule. La poule, la poule, la poule. Deux poules. Deux poules. Les poules, i kui pli vit ke le kok. Ben oui. Hein ? Parske zénéralman, sé kok péi. Ouais. Sa, sé kok péi, lé dir, hein ? Voilà. Lé dir, hein ? Voilà, hein. Et votre par ici, ça va, il avance un petit peu ? Non, mais là, à travers l'écran, ça, après l'odeur, mais l'odeur du zaran. Ouais. La, mé moin, mi manz avèk la min. Ah bon ? D'accord, d'accord, ok. Ah, c'est ça ? Ouais, la change de couverture. Ouais, ouais. Hein ? Voilà. Ben, lé bon, ok, nou, c'est bon, là, juste change un peu d'eau. Et après, Voilà, mèt aou pou nétoy kotomili. Kotomili, ben. É la rod absoliman in Malbarèz pou gingn nétoy kotomili, parske la di, si rod in not moun, i gingn pa. Ben, hein, ouais, i gingn pa, li. Hein, la pou la min pou sa, li, hein. La fé ésprè, sa. Ben, la fé ésprè, sa. É, ou koné poukoi i vann kotomili avèk la rasine ? É i vann pa zoignon vèr avèk la rasine ? Oui, parske la rasine i sèrv, hein, i sèrv Malbar pou atandri la viann kan i fé masalé kabri. Ah bon ? Oubien kan i fé gri kabri, i pil la rasine, apré i mélanz avèk la viann, épi i atandri la viann, hein, omoin konmsa, kan i fé griyé, lé pli tann. Ah, d'accord. Ben. Mi savé pa. Ah bon ? Aujourd'hui, ma apri quelque chose. Voilà, hein, mintnan, ou va voir si in zour, in moun i vann aou kotomili, la, pou la rasine avèk, la, hein. Oui. I vé dir ke lé pa bon, sa. Sé pa in gro kotomili. Ou koné, la, lontan, avèk kotomili, la, mintnan, in ti pé moin, hein. I fé omoin 30, 40 santimèt de otèr, la. Lé gran. Bann kotomili de Frans. Ah. É sa, banna i koup, hein, i rash pa. Alor ke in vré kotomili, i arash. Mé sa la, sa i sort dan la kour in moun sa. Parske sa la ashté sa, la ashté sa. Ah bon ? Hein ? Ben, on diré li lé vréman péi, hein. Li lé zoli. Mé i sort dan la kour in moun mèm. Oui, dan la kour in moun mèm. Voilà, exactement. Ou na rézon, hein, ou na rézon, hein. Akoz banna la pa donn aou kotomili pou nétoiyé ? Ah, moin, mé sé The Princess, moin. Ah, d'accord, d'accord. Ou la konpri. Moin, sé la Princess. Ah, oui, ouais, voilà, hein, voilà. Èl i di kotomili i pous pa dan lé o. La poin de tras. Koman sa va ? Claude, sa va ? Sa va, ben, ou lé vni fé in ti pé la kuizine zordi, bien. Ben, na tro d'moun. Non, la, na tro d'moun. Kan la pa tro d'moun, la bezoin, mé i fé kou. Lé bon. Anvi de fé kou, moin, la. Ah, ben, lé bon, proshèn foi. Ankor i grat. Ankor i grat ? Ben. Ah, ben, lé bon, ankor i grat konmsa. Grat konmsa. Lé bon, proshèn foi. Proshèn foi. Lé bon, la. Rodin zourit. Lé bon, la. Sa, spésialité, sa, zourit, la. Spésialité, zourit, kanar la vaniy, in ti ri, koman i apèl, in ti paella. Ou koné mon proshin pla, mi sa fé la, sé koi ? In bouyabès. Ah, té bien, lé bon, la, i fé fré, la, lé bon, la. Ouais, ben, mi gingn bien fé sa, moin, dopi ma parti an Frans, ma la apri. Mé apré, lé pa parèy, hein, parske nou pran lé mèm poison, pa lé mèm kong, pa lé mèm zingrédian. Mé lo gou sra la. Ouais, ouais, la fenouy é tousa, i fo alé rodé. É solman ou fé sa, la. Ouais. Apré, sa dor la mèm, nou. Lé bon, alor. Tout la nuit, bouyabès. Ouais, ah bon, kan son téléfone i sonn, i di ali kisa i lé. Hein, kan téléfone i sonn, i di aou kisa i lé lo moun. Eh, ou vé konèt kisa i lé ? Hein, di amoin kisa i lé. Hein, mont amoin, mont amoin lo moun, hein. Koman sa va, toi ? Sa va bien ? Alor, i prépar tousa la, alor ? Sa va, maman te di, atann, maman, oui, sa va, maman te fait des bisous avec Julie, on a bien reçu le message. Ok. D'accord, ok. Bon, bon courage pour la politique, hein. Oui, merci, c'est gentil. Lé bon, bin, kan lémision va pasé, la production sera finie. Hein, nou va fé le compte rendu apré. Lé bon, nou retrouv dimansh soir. Lé bon. Et pourquoi pas la semaine prochaine pour le deuxième tour, hein ? Lé bon, OK, si Bondié la pitié. Hein ? Oté, kan li revien, waouh, parske banna lé dan la politik la, hein. Ah, mi koné pi, mi rapèl pi, hein. Tèlman la pas shé nou, la politik lété in gro, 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 gro travay shé nou, parske nou la fé plis d'in karantèn de kandida, 10 minit par kandida sur les 61. Lézot la pa vni, hein, ou la pa pu réponn. Néna omoin troi ou kat la, la anilé o dèrnié moman. Hein ? Nou vé oir tout le moun, mé in pé nou vé pa tro osi. Mé zot la pa ni. Ah, non, nou vé oir tout le moun, nou, mé sa ti vé pa ni, sa ti vien pa. Mé bon. Bon, alon fé la kuizine. Sa, sé la fé nou gingn bien fé sa. La politik, nou lé nèt, nou. Lé bon, voilà, OK. Alé, Jean-Claude, à tout à l'heure. Lé bon, la fini bouyi, la. Lé bouyi, alor. Hein, fini, la. Sa vit, alor. An fritir. Fé frir ali apré, hein, voilà. Avèk de luil, la. Sa, sé in kari ke ou té koné, sa, ou troi kouzin, la ? Non, mi té koné pa. Ou té koné pa ? Non. Hein, lé bon. Anfin, mi la zamé manzé. Oui, hein, i doi èt bon, oui. Eh, mé kan i fé avèk sounouk, zaran, avèk la mori, i apèl troi kouzin. Mé kan i mélanz sosis boukané avèk zandouy dedan, koman i apèl sa alor ? Rougay Léo. Rougay Léo ? Ouais. Ah, dakor, alor, rougay Léo. Ah, moin, mi di konmsa. Hein, lé bon, alor. Hein, mé in pé di manzé kaf. Kan i mèt in pé la tèt koshon dedan, anfin, fromaz koshon, i mélanz tout sa, la, hein. Ah, néna in bonpé mélanz konm la isi, hein ? Oui, bon, ouais, oui. Mèm dan la kuizine, la fine ariv métisé, ou koné ? Voilà. Bin, la fine mélanz tout avèk. Bin, sé konm La Rényon. Ah, konm La Rényon, normal. Bon, bin, mi lès aou prépar zépis, mi arvien, moin, la. Moin, Toto, tann prépar son bann zafèr laba. Hein, lès alé. Voilà. Bon, azot lé bien, azot, sa va ? Super. Lé bon. Sa i san le masalé. Mé kèl ki san la banane, moin ? Avèk le kumin, avèk tout sa. Non, mé konm Jacqueline Faverolles la di la. Non, nou manz pa la banane. La banane, non, la, sé ankor, pankor bon, la. Ah, pankor bon ankor, alor ? Ouais, talèr. Ah, talèr, talèr, lé bon, alor. OK. La, li lé prèsk bon, la. Voilà, on fait un petit peu. Un petit peu ? Ouais. Ah. Mais après, ce qui compte aussi, c'est le feu de bois dessous, quoi. Le jet de feu de bois qu'il fait, là. Ouais, ouais. Et voilà. Moin, mésyé Coindin, néna de boi. Ah oui. Bah, néna in gran foré a koté, donk lé bon. Hein ? Et puis ça, c'est pas du bois de la forêt, ça. Ça, c'est du bois i sort du bann shantié laba, kan i rès in pé, bann zouvrié i amenn in pé de boi shantié isi. Mé parèy, hein, fé rosik. Ou la ka zété an déshètri. Hein, i vo myé nou bril ali, hein ? Voilà. Ma mèt zoignon, lay, zinzanm é piman. Lé zépis abitièl, hein. Voilà. É piman, i paré sé in piman lé for, sa, hein ? Oui, a sak i paré, sé piman lé for, mé la, ma mi ke dé parske... Dé piman ? Oui, parske ma kolèg i manz pa tro piman. Donk, dakor. La, laba, la, sa i fé bonpé dèrièr la, alor, oui, dakor, OK. Oui, la blonde. Ouais, la blonde. Na rienk in blonde ki fé in afèr konmsa. Ah. C'est The Princess parmi les beautés, hein. Ouais, ouais, sé sa. Eh, pou in foi, mi lé kontan, momon pa fé nèt amoin blan. Mi plézant, s'il te plaît. Ah bah, carrément, hein. Ouais, la, la. Solman, na rienk azot, kan i marsh dan le fénoir, i voi azot, i voi pa moin, hein. Ah bah oui. Eh oui. Surtout que mon deuxième, hein. Sa tatou, hein. Ah oui. Anou, rien pou nou, hein. Voilà. Oh là là, ouais, vi koman la vi lé mal fé. Non, la vi lé bien fèt, sa. Ah bon, anfin, la, oui, la, kan lé konmsa, oui, la vi lé bien fèt. Mé bon, sa rajout in ti pé dolo dedan, fé kui le kok. Oui. Anfin, le poul. Le poul. Le poul, le poul, le poul. La poul, la poul, la poul. Poul, la poul, hein. Dé poul. Dé poul ladan, hein. Alé, mi mèt la pat avèk le zoignon, tout sa. Alor, zot la shof dolo dan la bouyoir é tout, hein. Non, mé sé sa, ma demandé si pou rétrap le bouyoir. Omoin konmsa, ou rajout dolo sho dedan, omoin konmsa. É la, ou rajout in pé dedan, in ti pé safran, la, hein. Oui, sé sa. In pé safran, hein. Voilà. Alor, Toto, koman ou voi ? Toto i di pa rien. Eh, mé pa kuizinié, mé éséy démèrd amoin. OK, la, li vé mi mèt tout sa, safran, malbar, malbar, malbar. Voilà, safran, li vé. Toto i èm safran, li. De fin poul. De fin poul. Sa lé dan la marmit la, sa, alor. Zot la film ali, zot la fé in foto ali se matin ? Oui, juste ce matin, la sézi, èl la fé kouik. Ah bon ? Ou pas alé dedan ? Ouais, mé mi pans ke mi lès ankor in ti pé mon tomat kui. Ouais. Sa fé koi la ? Sa dépay la mori ? Dépay la mori. Bon, ou pran sa pou in karo kann ou koi ? Bah, alé, Hein, konm dann kann. Hein, lontan, kan moin té jenn, moin té dépay kann. Dépay la mori. É la, sa dépay la mori. Sa dépay la mori. Ah, dakor, dépay la mori. Mé té koné pa, moin, koman i vé dir. Hein, koman i anlèv gous dan linzak, koman i di, ou ? Dégosé. Dakor. Bon. La trouv dirèk. Dépioté. Dépioté. É kan ou anlèv brèd mouroum son fèy, koman ou fé, ou di, ou ? Ah, mi di défèyé. Ah oui, lé pli zoli, hein ? I plish. Ouais, ouais. Konm in flèr. Ah, ou plish fèy brèd mouroum. Sé bien, li, dopi talèr, li plish mèm, li. Ouais, ouais. Kan ou anlèv gous dan in ti grin, koman ou fé, ou di ? Bin, dégousé. Dégousé. Sé bon. Dakor. Bon, mi kontinié épi moin, parske talèr mi sa di dé bétiz avèk zot la. Alé, bon, OK, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Sa fé revenir lé langous la, alor. Ouais. Ah, nou la fini, in instan. Ouais. Bon, alé, sa va vit sa, apré. In instan, sa. In ti pé dolo sho, parske la pri in bouyot. Pou pouvoir shof dolo, pou mèt dedan konmsa. É la, ou lès ali kui trankilman apré, la. Ouais. D'apré ou, fo konbien d'èr de kuison, la ? Konbien de minit ankor ? Non, mé pa tro lontan, 15, 20 minit a pé pré, la. A pé pré. Hein ? Ouais. Bon, mèm si. Kèl ti pé masalé ? Parske la, ou néna in masalé klèr, la. Sinon, sa rant in pé fonsé. In ti pé d'sèl an mèm tan, donk. Nou la razout tout zépis dedan, hein, sèl, poiv, lay, zinzanm, piman é le tin. Hein, é le tin an mèm tan, hein. Mé bon, bien arivé, bien, koman sa va, toi ? Oh, si, la, moin, an rotar, ah, bin, pa grav, pa grav. É la, i razout safran dedan tout de suit, hein. Lé bon, é la, i tourn ali. I tourn ali in kou, bès in pé le fé dabor. Parske le fé in pé for, hein. Le fé in pé for. Sa la fine bouyi, alor, hein, sèt-la, sété la mori. Oui, sé le zaran. Ah, le zaran, le zaran, le zaran. Ah non, le snouck. Le snouck. Alor, i di snouck, snouck oubien snoukèk ? Snouck. Snouck, snouck. Non, nou di snouck. Snouck. Voilà. Alor, banna i apèl sa a shak foi diféraman, k'ou lé dan le sid, dan le nor, dan lès, dan l'ouès. Bin, moin, mi di snouck. Shakinn néna in fason, hein, moin, mi di snouck, moin. Voilà. É la, ou arèt in pé la kuison an métan dolo froid dési, konmsa, konmsa, apré, sa i émièt ali apré in ti pé. I anlèv le zo, ou anlèv tout le zo. Mi anlèv sak i zèn, mé sinon sa, mi gard, koi. Ah, voilà, ou gard in ti pé la. Lé bon, alor. Sa fé frit la mori la, mintnan, hein. Antretan, ou la razout in pé pomdetèr dedan. Oui, ma razout pomdetèr. An fin de kuison, sa ? Ouais, bin, parske an fin de kont, bin, le volay lé prèsk kui, donk ma préfèr razout dedan, konmsa i kui. Dakor, alor. Sé pou le gou oubien pou gingn in ti pé de kantité ? Bin, pou épési in ti pé la sos, é osi, banna i èm bien pomdetèr dedan. Ah. É la di, fo manz in pé légim osi, donk nou va dir ke sé in légim. Dakor, lé bon, OK. Sa pa mèt, akoz ou mèt sa su le koté ? La mori ? La mori. Hein ? Koman ou la di amoin la mori ou la fé avèk sa la, ou ? Ma la dépayé. Ou la dépayé, ali. Rogard koman lé dépayé. Ouais, dépayé. Voilà. Oui, oui, ali. Dèk luil lé sho, ou mèt dedan, la, hein ? Voilà. É bon. Fo in bon pé d'luil, sa, kan ou fé frit la mori, hein ? Ah oui, hein. Sinon, i kol, hein. La, mi va vérifié, la, mé mi lès ali bien, pou lé bien frit, bien roz. Ouais, ouais. Voilà, lès ali, mi toush pi. Toush pi. Ou va razout in ti pé dolo dan out sos. Omoin, konmsa, i fé in sos, hein, sos langous, hein. É la, sé in pé kui, hein. Kosa ou razout dési, kotomili, bien, zoignon vèr ? Sé tou, ouais. Kotomili. Ouais, ouais. Hein, sa, i pé mèt kotomili andan la, hein. Bin voilà, é bon, alor. Kotomili par dési, talèr. I fé koi ? I émièt oubien i dépay ankor ? La di, i dépay. I dépay, alor, hein ? Dépayé. Ouais, ouais. La, nou tir le bann gro zarèt, i zèn in pé. Mé zis ant nou, la vi la pay andan la ? Non, nou la pa vi la pay. Eh, kan na dé grèn, ou di dé grèn. Oui. Hein, kan na dé fèy, ou di dé fèy. Oui. Kan na dé pétal, ou di dé pétal. Oui. Bin, kan na la pay, ou di dé pay. Mé sa na le zo, sa. Bin, i désarèt. Bon, bon, mé la, sa zot avèk zot bann, Gard sa koman lé zoli, la. Mi voi lé zoli, la, hein. Sé sa kari, sa. Mé dan lé troi, mon préféré, sé zaran, hein. Oui, sé zaran. Ah, oui. Ah ouais, in bon ti rougay zaran avèk gro piman dedan. Ah oui. Ah. Avèk zoignon flèr. Ah, avèk zoignon flèr osi dedan. Ah oui, zoignon la viann. Moin la fine gout dé kouzin, mé troi kouzin, ma pankor gouté. Donk, sra in dékouvèrt, ouais. Ah, dakor, alor. Ah, mi èm sa. Ouh, sa sé la mori la, hein, la fine frit, hein. Ah oui, la, lé bien roz. La lé bien roz, hein. La, sé parfé, koi. Voilà, ou va fé parèy pou lézot apré, hein. Voilà. Voilà. Bien, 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 dousman, dousman, hein. Oui. Voilà, hein. Ou sa rajout in ji sitron dedan ? Non, non. Ah bon, sa sé pou boir, sa. Pou boir. Mi kalkil sa rajout in ji sitron dedan, hein. Mé bon. Bah oui, parske la, ou la koup sitron, la. Sa fé in ti sos sitron ? In ti sos sitron, la kour. Ah, dakor, alor. É la, ou va rofé frit parèy, konm ou la fé avèk la mori, hein. Voilà, sa fé lé zaron. É la, lé zaron, hein. La, lé zaron, i frit pli vit, li. Oui. Hein ? La, i shant. Ékout. Ouais. La, i shant. I shant, nou voi, la. Oh là là, le beurre. Ouais, ouais. Voilà. Eh, kan ou fé in rougay, ou mèt in pé safran dedan ? Non. La, lot rougay nora pa safran, hein. Rougay, non. Rougay, sé tomat. Tomat solman. Voilà, tomat, zoignon. Tomat, zoignon. Piman. Apré, piman. Ouais. Apré, ou rajout gro piman, ou rajout, ou mèt lay dedan ? Non, mé non, pa lay, ouais, dakor. Lay, sé pa ri. La, sé rougay. Le rougay. Pa de zinzanm osi, non ? Non. Pa de zinzanm dedan. Rien. Ke tomat, zoignon, piman. Tomat, zoignon, piman, pa de sèl, parske la, bin, ouais, la, lé salé, tout lé salé, donk vodré mié pa. É poiv pa non pli, parske on va ajuster un petit peu après, pa de poiv non pli. Ouais, pa de poiv, ok. Voilà. Mé lé fasil, alor, sé fasil, bien sûr. Pa konpliké. Le sèl truk ki lé konpliké pou trouvé, ke mi trouv, hein, sé le zaron. Ah ouais. Pa partou, alé dan ti boutik shinoi. Voilà, boutik shinoi, i trouv zaron. Oui, i vann osi. É pi in ti pé zoignon vèr dési par la fin apré. Ah si, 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 lé déza pré laba. Lé déza pré laba. Oui. Dakor, alor, ok. Donn de la koulèr, ok, alor. An promié, nou manz avèk la koulèr, avèk la vi. Oui. Nou manz avèk lé zié. Apré, avèk lodèr. Avèk lodèr. Ouais. É apré, nou fini apré avèk la boush é le gou. Ah oui. Hein ? Le gou. Mé sa avèk la min, lé top osi, hein. Ouais, ouais. Sa i san bon an plis. É la, mintnan, nou lé avèk le snoèt. Atansion, i boul pa, hein. Ah oui, la, li lé trè bien, par kont, hein. Li lé trè. Dakor. Ali i pran in pé d'luil, li, hein. Ah oui, ali i pran in pé d'luil, hein. Ah oui, la, i fo bien roz. Voilà. Donk, tout lé bien, vien voir, vien voir. Mi vien voir, mi vien voir, hein. Mi vien voir, hein. Mi vien voir. Regard sa, koman lé zoli. Ah, ouais, ouais. La, lé frit a soué, la. La, lé, ah, ouais, ouais. La sra parfé, la. La, nou va bien manzé. Ouais, ouais. Ou pran pa in ti pé, ou kraz in pilon, hein, pou mèt a koté pou gingn la sos, non ? Non, parske néna in pé d'moun i fé konmsa. Ah, non, non, non. Mé pa isi, hein. Dan le sid laba, pétèt, banna i fé sa. Ah, dakor. Ouais, shakinn néna son ti, ouais, mèm kan i fé in pé la mori, i kraz in ti pé su le koté. Voilà, bien roz konmsa. Ah la la. Sa bien manzé, nou, sa la. Bien roz, sa bien manzé. Eh, mèt gro piman tout dedan apré ? Ah oui, pa préparé. Ah, ouais, ouais. Ah, bin oui, mi voi ali la. Ouais, ouais, avèk gro piman dedan. Gro piman dèrnié, lé zoignon vèr pou la koulèr. Ouais, ouais. É lé tomat, é lé zoignon, tout lé fé. Lé zoignon, voilà, tout lé fé. Alé la. Voilà. É ou la mélanz in ti pé tomat an boit avèk, hein ? Oui, tomat an boit pou donn la koulèr. Konmsa, lé bien rouz. Ah, dakor. Pa bezoin mèt safran dedan, hein ? Pa bezoin mèt safran. Non, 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 mèt pa safran dedan. Pa safran, fé pa lasasin. Ouais, ouais, fé pa lasasin, sinon Jean-Paul Volnay va tourn ali dan sa tonm laba. Ah oui, ah oui, ah oui, hein. Ouais, ouais, voilà. Donk, hop, fé atansion lé zié la, hein. Voilà. Ah, la, lé top. Voilà. Ah oui, sa, é le masalé osi a koté, i avans. Oui, sa va pa étinn. La, ou gard si lé kui, alor. Ouais. I rès pi lontan, ya. Ouais. Sé bon. Ouais, ouais. Mon non, bin, vo mié sé ou, hein. Ah non, donn pa. Eh, donn pa. Kosa ou donn la, piman, piman avèk sitron. Ah bon ? Ah, fé in défi. Ah ouais. Madame i ariv. Hein ? Bin, Jenny vien gout sos sitron. Bin, hein ? Ouais, la bril in pé son boush. Ah, ou may pa. É alor, koman i lé la boush ? Super. Tout sa may pa, hein. Oui, voilà. Hein ? Bon, avan rant out kaz, aswar la bout boush, hein. Mé sé tro gro, sa. Non, mé j'allais faire quelque chose. Hein ? Oui, bin oui, i fo lav la boush kan i rant an kaz. Ah bon ? Ah bon. La, i gout sho dolo, voilà, pspèch. Ouais. Koman sa va, toi ? Ben, ça va super, écoute, comme d'habitude. Ou lé dan la fimé, la, mi voi pa ou, parèy la plaine des Palmistes. Atann, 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 mi vien, mi vien lot koté, parske sinon, i voi pa li, sinon, i voi pa li, hein. Ben, i voi pa li. Hein, i voi pa li, hein. Onika, Onika, il me semble que c'est un produit de beauté, ça. Oui. C'est ça. Donc voilà. Les ambassadrices de la gamme Onika. Sinon, banna, i fo, pou konèt zot non, fo gard dan zot do. Parske tout banna la ékri zot non dan zot do. Hein ? Agèt sa, agèt sa, agèt sa. Ou voi sa. Tourn in kou la. Bon, mé sé la, alor. Mé bon, bon, kan ou ariv, nou la fini. Hein ? Ben, mé sa. Tout la kuizine la fini. É sa la fini, sa la, non ? Out masalé lé bon ? Out masalé lé bon ? Alé, ben, vien voir, alé, alon, alon voir, alon voir le masalé, hein ? Hein ? Nou va voir le masalé. Sa. Hein, masalé fé pa in vré malbarèz, hein. Ah ben, c'est là que c'est bon, justement. Konmsa, hein, na rienk malbarèz ki fé masalé, hein. N'est-ce pas, Elodie ? Voilà. Bon. É la, nou atak tout de suite le troi kouzin, le rousi. La, sé zoignon solman, sa ? Ouais. Na bonpé zoignon dedan, hein ? Oui, na bonpé a fimé osi. Na bonpé a fimé osi, hein ? Nou va fé le rousi zoignon. Oui. É apré, nou va larg le tomat. Oui. É apré, nou va mèt lé troi kouzin séparéman, konm di Mylène. Oui. É apré, va touyé, touyé. Lé bon, dakor. É la, ou pri la leson. Ah ben oui, mi voi sa. Ah oui. Mi pansé ke sa mèt dedan, ou mèt lé zoignon par desi. Non, ou fé séparéman, hein. Ah non, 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 non. Voilà. Dakor. La, mi sa fé kui le tomat, lé zoignon avèk. Ouais. Fé in bone sos. É apré, mi mèt in étap la mori, mi mèt ansuit le zaran, ansuit mi mèt le suno. Ouais, ouais. É apré, mi tourn pa avèk kuiyèr, mi tourn konmsa, mi fé in kayon. Ah bon, fo pa ki ékraz. Voilà, ah, fo pa ki ékraz, Julie, fo pa ki ékraz, hein. Ah ben, na bonpé a fimé la, hein. Chacun a sa façon de faire, mais en général, ça reste cette façon-là. D'accord. Parti la chasse ce matin ? Je suis partie à la chasse et j'ai attrapé un léopard. Non, non, j'ai attrapé un gros gibier. Excusez-moi, la tigresse. Mi pé pa trap in léopar si moin mèm lé abiyé an tigrès, koi. Ah, dakor, dakor, bon. Voilà. Non, non, mé kan i sava pèsh zoizo la lontan, la, té di sa pèsh zoizo, nou, hein, té mèt in zapèl. Kosa, le zapèl, sé koi ? Nou pèsh in zoizo. Ouais. Dakor. I mèt in zapèl, moin li sif, é apré, lézot i vien, i poz si la kol. Dakor. Ouais. Ben, pourquoi pas, hein ? Sété dan le tan lontan, sa. Dakor. Voilà, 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 voilà. Ouais, mé ma parti dan la foré. Ou la parti poz la kol, ou ? Pourquoi la parti dans la forêt ? Ben non, ma mèt la kol avèk mon tonton pou trap ti zoizo. Ou lavé zapèl ? Mé la lontan. Ou lavé zapèl ? Ah oui, hein. Ouais. La, donk, ou koné pi in zapèl, hein ? Ah oui. In zapèl. In zapèl. Ben, hein ? Di pa in apèl, hein, di in zapèl. Parske li té sif, li té fé dézord. Dan son siflaz, té rekoné ke li lavé, non, dan son siflaz, té koné ke li té dan in moman de détrès. Dakor. É donk, du kou, lézot té vien pou éséy sov ali, é té poz si le bransh dan lekèl ou mèt la kol nat desi. Dakor. La kol nat, ou la koni la kol nat ? Ben, sé mon tonton. Moin, mi té koné pa, mi té pti, mi té antréné dan la foré. Alé, nou sa manz zoizo, nou sa trapé. Ah, ou té manz ? Oui, nou, ben, ma gouté, mi té manz kan mi té pti, ben oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Voilà. Ben voilà, hein, voilà, voilà, hein. Tout à fait. Bon, alor, vien, vien, ma montr aou in afèr, hein. Regard kosa li lé antrin fé, le ti sos sitron, té la, la, hein. Voilà, voilà, hein. É talèr la, nou na kèlkin, hein. Sété ki sa ? Alé, vien, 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 in ti kou, té la. Mont in ti kou, Julie, sak ou la fé. Anfin, remont pi, hein. Non, mé remont pi. Eh, talèr la, li trap in boushé piman, li la mèt dan son boush. Voilà. Aïe, aïe, aïe. Donk, sa pa demann. Mintnan, la di konmsa, sé ou ki fé. Allez, c'est toi qui fais, vas-y. Ah non, non, ma la raté. Non, ma la raté. Fo fé pou moin. Ah oui, s'il te plaît. Ouais, ouais, ouais. Mi vé pa sa, hein. Mèt pa bonpé. Mèt pa bonpé, té, mèt in ti pé. Eh, sé rienk pou li sé fé, hein. Ékout, ékout. Hein ? Yabis. Deuxième version. Deuxième version. Sé pa si ma la rajout zoignon, sa sra pétèt moin for. Donn la kouraz. Té gro konmsa. Té gard kantité la. Aïe, aïe, aïe. Tu es une battante, hein, c'est très bien. Onika est là aujourd'hui. Produit beauté, produit pimenté, c'est là que c'est bon, c'est ce que ça fait. Ah, oh, fé pa de la fausse publicité. Voilà. Alors, koman i lé ? Parfait, elle a gagné le concours. Lé bon. Bon, Miguel la pa fé konm moin. Mi pé fé Koh-Lanta, alor. Ah, puisque Koh-Lanta, ou la pa fé, i fé. Si sa va Koh-Lanta, mé bon, la limièr lé pa bon. La lé bon. Non, voilà. Avèk le gou, le sitron, i adousi le piman. Donk, nickel. Dakor, lé bon. Ouais, sé sa. Bon, ben, nou la prèsk fini. Ah, non, non, pankor fini la, non ? Non, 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 la, nou lé antrin fé rousir le troi kouzin. Ah, voilà, le troi kouzin lé la, hein. Voilà, le troi kouzin. Alor, nou la poz in késtion talèr, nou va konèt la répons talèr. Tout à fait. Hein ? Et en effet, quand ça va dans les restaurants créoles, ben, ils proposent souvent ce genre de plat-là, avec les trois mets différents. D'accord. Donc, on a les harengs, Si mi poz la késtion, èske ou va konèt ? Dis-moi, dis-moi. La késtion dopi o débu nou la pozé, nou va konèt la répons a la fin. Est-ce qu'il existe des cousins issus de la même famille mais qui ne sont pas de la même famille ? Des cousins de la même famille mais qui ne sont pas de la même famille. Oui. Ben, nou va konèt la répons talèr a la fin de lémision, hein. Qui a posé cette question ? Bon, je sais pas, kèl bann la, hein. Ah, si ou la poz késtion la. Bon, lé farfelu, sé pou sa, alor, mi konpran myé. Dakor. Li lé dan la dualité, ou konpran, hein, le duel. Voilà, bien sûr, bien sûr. Non, mé mi vé pa alé dan mon sans, mi vé ke li donn amoin in répons, mé nou va konèt la répons talèr. É vien, vien, vien oir sa, vien oir sa. La, ou rajout lé tomat dedan, hein. Oignon plus tomat, hein. Ouais. Voilà, oignon plus tomat, é mi mèt pa de sèl, parske konm néna la mori, oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. À défaut du sel, Julie, on pourrait mettre un petit peu de sucre et puis faire une confiture d'oignon et de tomate. Ah, surtout pas. Mais si, non, non, non. Qui sait ? Non, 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 non. Lé pa posib. La, ou fé lasasin, la. Non, la, à ce stade-là, ou mèt in pé de sik, fé in konfitir. Lé pa vré ? Non. Té, mé zot i koné la kuizine ou pa, zot ? La, à ce stade-là, ou mèt du sik dedan, i fé in konfitir. Oui, mé la, nou pé pa fé konfitir. À ce stade-là, à ce stade-là. Mé néna in ti krout desou, la mori, poison, tout desou. Non, mé li la pankor mèt la mori, li la pa mèt rien, la. Au stade où tu parles, il y a des oignons, tu peux pas faire une confiture avec ça. Ah ben si, quand tu manges un foie gras, tu prends une confiture d'oignon, s'il te plaît. Hein, là, on... Chutney, i di. Waouh. Un chutney, ouais, ben, chutney, c'est pas confiture, hein, là, non, on est pas d'accord, hein. Non, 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 non. Un chutney. Bon, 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 l'image est vilaine parce que actuellement, là, mé lé à contre-sens, mé bon, la, i kouv, hein, mé sa par isi, à contre-jour et à contre-sens aussi, hein, voilà, là, maintenant, lé mieux, hein, mé bon, hein. D'accord. Mé bon, mé pour la prochaine fois, la confiture, alors. Tout à fait. Mé bon. C'est ce qu'on attend. Mé bon, ok, alors. Mé alon voir maintenant. Allez, un petit coup de ravalement de façade. La, out sos tomat avèk zoignon, lé bon, lé fini, la, lé pré, hein. Ah oui, là, c'est une bonne compotée, on va dire. Là, on rajoute d'abord les, voilà, point d'ordre. Les arons. Ah, point d'ordre, alors, hein. Non, y a pas d'ordre, là. Voilà, y a pas d'ordre, hein. Ensuite, les arons, voilà. Ah ouais. Après, i mèt la mori. Alors, i di in aron, mé kan na bonpé, i di koman ? Des aros ? Non, je sais pas. Les arons, les arons. Hein ? I di zaron avèk in S. Les arons. Hein ? Bon, la, la mori tout de suite. Et après, là, le sounouk. La snoek. Ah, i pèrd pa rien, hein. I pèrd pa rien, hein. Lé rajouté délicatement, hein. Parèy dan in kari bishik, donk i fo pa i kraz, hein. Voilà. Donc là, on n'utilise plus la cuillère. Ouais, ouais. D'accord. Bon. É ou sa sekouy ali. Voilà. Donc là, mé akoz ou lété la, alé, a koté. Ah ouais, hein, sinon, mi voi pa ou ditou, hein. É la, i sekouy konm in kayanm. Voilà. Voilà. Alors, regard sa, koman lé zoli. Ben oui. Ben la, lé pa mélanzé, sa, hein. Non, non, mé lès konmsa, lès ali bien prann, lès ali bien prann de la vapeur, lès ali bien. É apré, ou va mélanzé apré, alor. Voilà, mèt son ji bien avèk. Oui. É la, mi va rès a koté, mi kouv ali. É au fur et à mesure, mi vien, mi rekouv, mi rekouv. D'accord. É bon. Mé la, ou mèt pi la kuiyèr dedan, parske sa va. Oui, quelqu'un qui veut reproduire ça chez lui, les simplistes comme bonjour, on va dire. C'est ça. D'accord. Ouais. Tu vois, c'est ça. Ah ouais. Pas compliqué. Mais lé lourd parce qu'il faut faire revenir chaque produit séparément. Faut faire bouillir, désalé, parce que c'est important, hein, de désaler. Après, ben, ou fé frir a par. Donk la, fo la mèt troi marmit. Oui. Fo bien zoué avèk. Ouais, ouais. É apré, ben la, ou rajout la ti konpoté de tomat. Ouais, ouais. Ma boush i fé dolo déza, koi. Ouais. É, ouais, ma pa vi ou mèt piman dedan, ou la mèt, la ? Atann, talèr. Hein, non, mé piman normal, pa le gro. Non, nou mèt pa, parske néna sèrtin pèrsone ki manz pa de piman, donk nou va osi, N'est-ce pas ? N'est-ce pas ? Oh là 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 là, je suis coupable. Je suis coupable. Allez, le feu. Oh là là, koman, kayanm sa ? Les trois, hein. Eh, koman i fé sa, la ? Ah, gard le ti kou d'rin, gard le ti kou d'rin, gard le kou d'rin de Calix. Julie, ou la vi le kou d'rin ? Ou la vi le kou d'rin ? Troi kouzin i dans. Troi kouzin. Troi kouzin réuni. La, ou la rajout le gro piman dedan. La, ma mi le gro piman, ma mi lé zoignon vèr. Ouais, ouais, mi tourn a koté parske i voi o mié la. Hein ? Lé zoignon vèr osi, la rajouté an mèm tan, hein. Zoignon vèr, ma rajouté. Ouais. Ou la pa tourné pou anlèv le tomat èk lé zoignon o fon de la marmit pou remèt par desi, non, pa ditou. Alor, mi va avoué vréman, parske normalman, mi doi pa fé sa. Ouais. Mé konm sété in marmit, ben, li lété in ti pé plis an otèr. Ouais, ouais. Si mavé in marmit étalé, li noré été mié, mi té tourn solman. D'accord. Voilà, donk la, mi té oblizé prann ma, délikatman, sé pou sa kan i fé kari bishik, i pran in marmit in pé pli pla. Voilà, sé sa, ah, d'accord. Fo bien zéré avèk le ti fourshèt. Lé bon, la proshèn foi, ma donn aou in pla parèy la. Mé la, é apré, on s'adapte. Ah, ben oui, on s'adapte, hein, on s'adapte, hein. Regarde ça. Voilà. Ah, ben, ah, tu as mis les gros piments dedans, alors. J'ai mis les gros piments, ah oui. Mé pa ti piman. Il y avait pas de petits piments. Si, lavé. Non, parske néna in pé i manz pa. Copine i manz pa piman. Voilà, non, mé sa i koi pa, hein. É la, rienk avèk la shalèr, li sa kui le gro piman la, hein. Voilà, ben, sé konmsa, mé la, li lé bon, hein. Li lé bon, hein. Ah oui, la, li tourn pa tro. Alé, la, li lé bon, hein. On va prendre une fourchette après pour faire dessus, mais... Ouais, ouais. On dirait presque à la limite une marmite du pêcheur. La marmite du pêcheur. Waouh. Ouais, solman i fo la, li la parti pèsh la mori, parti pèsh sounouk, é parti pèsh aran, hein. Dans la marmite du pêcheur, t'as des plus gros morceaux de poisson que ça. Pour la bouillabaisse, c'est différent quand même. Ah, ouais, ouais. Ouais. D'accord, si ou di. Hein ? Mais ça va. Alé, alon. Alon, alon. Oh, la pli, li vé tonbé. Non, sa, mi shant pa, moin, hein, parske si sa shanté talèr, ah, la pli sa tonbé vréman, la. Alé. bon, parske mi manz pa la viann, moin. Voilà, voilà, ou manz pa la viann, Marie, la pa la viann dan la tèt. Ah, la, mi èm, la. Sé rougay troi kouzin. Ah, ouais. Eh, mé la fé ot shoz osi pou ou, hein, si ou manz pa la viann, hein. Regard la télé, la. Ah, mé ouf. Ben oui, ouf in ti kou, na gard in ti kou. In ti kou, in ti... Non, sa ou manz pa ou sa. Sa ou manz pa ou sa. Sa ou manz pa ou sa, hein. Hein ? Bernard la trouv in ot vèrsion la. Sa sé in ti kari langous. Sa sé Toto, hein. Èske na piman dedan ? Ah, d'apré ou, ou koné, Toto i fé in kari, mèt pa piman dedan ? An plis, sé bien sosé é tou, mé parfé. Ouais, ouais, ouais. Eh, ou la vi sa, bien sosé. Voilà. Ouais, ouais. Ah, mé moin, mi ador sa, sé konm lé shosèt de l'arachide, sa, sé son tèl bien, Non, mé sé bien, tu as le bon vocabulaire. Moin, mi ador fé la kuizine. Ah, dakor. Lé bon, lé bon, lé bon. Néna in pé d'moun i koz avèk zot, i réponn pa, hein. I réponn pa ? Bah non, i réponn pa. Rajout koi la ? Safran, kotomili. Sur le massalé konmsa. Oui. Pou donn in ti pé de koulèr, pou agrémant ali in ti pé, é le gou osi, hein. Ah, bien sir. Oui, in massalé san kotomili la. Voilà. Sé sa. Ah, ouais, mi parl pa, oh. Sé, na fé lé bon, sa. Hein ? Lé bon, la, lé bon, la, sé la. Mé ou sa pa zèt sa ? Mé non. Ah, ben, ouais, ben, eh, mé sinon, pou in bon volay, la, sé pa dé volay Maïbal, donk i manz pa kaloupilé, kotomili, hein. Trouv pi la viann, non, Claudette ? Hein ? Trouv pi la viann, Esther ? Ben, mé la, lé bon, la, mé kan sa tourn, li, in kou, talèr, kan sa sèrv, non, mé sèrvi, la. Sa, Julie osi, ou voi. Voilà, hein. Ant Marie Barrès, ou konpran, non ? Voilà, mé voilà. Mé voilà, ben, lé bon. Ok. Alé. Sa, sé mon kamarad, sa. Zot kamarad. Nou la rankont anou su lé rézo sosio. Oui. É toudinkou, ben, li la apèl amoin. Oui. É mi té pou nétoiyé, mi di, ben, rogard, mi té koman mi lé. É li la fé aou in FaceTime tout de suite. Oui. Ben, li lé konmsa, li. Sé pou sa tout moun i bèz, moin. Néna in pé de boug isi, zot fanm fine kit azot, tout. Néna in pé de fanm osi, zot boug fine kit azot osi, hein. Ben, li la ni avèk son madam, li la ni o dépo, li la ni voir anou. Ouais. É ben, nou la an profité. Voilà. É li la fé aou in FaceTime tout de suite, la, an live. Tout de suite. Mé sa, sé Milien, sa. Sé sa, mi ador. Ouais, ouais, ouais. É ou koné pa son koutirié, ou ? Kisa i lé ? Ma ésplik aou son koutirié, kisa i lé. Fé in big up pou koutirié. Mariani. É madam Terméa. Ah. Avèk mésyé Terméa. Big up azot. É le mésyé, son madam fé mon shemiz, li té la, mé avèk Johnny Hallyday. Ah, voilà, hein. Mésyé Terméa, big up azot. É domann ali si li la fé konm sèrtin, ou sèrtèn la, kan li té larmé laba la, hein, kan Johnny Hallyday té bros son dan la, hein, sé zordi konmsa, li néna ankor le bros a dan de Johnny Hallyday, hein, ki... É apré sa, li... Non, non, parske néna in madam la ariv isi, Johnny Hallyday la anbras ali, é pandan 3 moi, li la pa parti bingn, li la pa lav son figir. Non, le madam, le madam. Oui. Oui. Johnny Hallyday la vni La Rényon, na dé zané de sela. É kan li anbras le madam, hein, é ben, le madam la pa lav son figir pandan 3 moi. Ah ben, doi èt prop. Ah ben, sé Johnny Hallyday kan mèm, hein. É, ou voi, kan Johnny Hallyday la vni La Rényon, ma vi ali an fas de moin. É lavé fé piblisité pou loto Renault. Lavé in ti loto Renault té roul dan la Rivièr Sin-Dni. Ouais. Parske Renault té dan la Rivièr Sin-Dni, sa. Ouais. Li té la an gèt é kout ros, parske li té fé tro dantèl. Non, ben, li di an kréol, je l'ai lancé kout galé. Lé bon, lé bon, lé bon. Bon, ben, bon apéti, Toto. Hein, ou lé an masalé osi zordi. Lé masalé zoli, lé bon ? Ah, lé bon alor, hein. Eh, ousa lé, Toto i èm masalé. Ok, rogard son pla. Ah, ta va fé in foto la. Ah la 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 la. Lé bon alor, ok. Bon appétit. Mèrsi. Ke pla la ? Oui. Eh ben. Ah oui, lé tro zoli. Lé gayar. Ouais. Mé sa va gardé si lé bon, sé... Ouais, ou na tout ladan la. Ah oui, la, ma na tout. Ma na le poulé masalé, ma na le troi... Troi kouzin. Kouzin, é apré, ma na le... Lé bon. Le langous. Langous, hein ? Tout lé bon. Alor, sé troi, nou va voir si lé bon. Ouais, ouais, sé in trio, sa, alor. Sé in trio. In trio, in trio dan lasièt. Ouais. Hein, lé bon, ok. C'est quoi qui est bon ? C'est quoi qui est bon ? Rougay troi kouzin lé tro bon. Wow ! Qu'est-ce qu'il y a eu, hein ? Ah ouais, ben c'est bon. Bon, c'est bien, c'est une assiette bien remplie, hein ? Il y a trois Trois cousins. Trois cousins. Ouais, ouais, non, mais c'est l'émission d'aujourd'hui, c'est les trois cousins. Ah, avec, Avec, oui, mais il y a un plat, tu vois, celui qui est là, là, hein, ça, c'est avec de la morue, des harengs et des snook. Donc, ça fait un plat qu'on appelle ici, en créole, les trois cousins. Ah, d'accord. Un plat, les trois cousins. Trois cousins. Voilà. D'accord. Voilà. Alors, je vais goûter alors. Bon, tu vas goûter alors. Ouais. Mais bon, ok, alors. Bon, Julie, t'es bon, t'es servi ? Oui, j'ai pris les trois cousines, j'ai pris le poulet et je vais prendre la viande. Bon, pas de cousins, chez vous, c'est les cousines. Chez moi, c'est les cousines, les trois. Allez, bon, ok. Voilà. Bon, allez, tout à l'heure. Oui, à tout à l'heure. Allez, bon. Bon, allez, ça va ? Ah, sa, banna i vien pi, sa va alor. La pankor désidé, la pankor trouvé kisa i té lé, le bann kouzin, lé pa de la mèm fami la, non ? Koné pa sa ? Oui, fine trouvé. Fine trouvé ? Oui. Di pa sa. Hein, lé bon, alor. Ok. Ou koné ou ? Oui. Hein, Julie ? Yes. Alors, comment on peut être un cousin et pas issu de la même famille ? Par alliance. T'as vu ça, hein ? Ou la vi sa, hein ? Ouais, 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 ouais. Li zoué volèr, ya, parske konm ti fine di ali talèr la. Oui, par alliance, hein, c'est ça ? Par alliance, on peut être cousin de même famille, mais par alliance, hein ? Exactement. Alors, c'est pas l'alliance qu'on fait. Hein ? Bon, sa, roi Dawen ? I vann aux enchères laba. Alé sur Apple Store. D'accord. Apple Store, i vann. Ouais, non, mé i fo avoir un mail avèk un mot de passe. D'accord. Ben, bon, apré, i trouv. Lé bon, hein ? Ok, lé bon. Ok, ben, é sa travay dir la, hein ? Sa travay dir, hein ? Bon, alé, nou revoit, nou retrouv. Au revoir, à bientôt. Merci beaucoup, en tout cas. À bientôt. À toi aussi, hein ? Merci. Allez, à bientôt. Julie, à bientôt, nou retrouv. À très bientôt. On a pu faire l'essayage des différents rouges à lèvres. Ça vaut le coup. Testez les produits Onika parce qu'elles le valent bien. Vous ne serez pas déçus. Fé du plagiat, ou la ? Il existe déjà, ça. Qui ça dit ça ? L'Oréal. Ah, moi, j'ai jamais entendu ça de L'Oréal. Ah bon ? Moi, jamais. Ah bon ? Jamais. Hein, d'accord. Ben, bon, allez, nou retrouv. Allez, bye bye. Ah bah oui, il faudrait peut-être que je fasse le petit final pour le coup. Alors donc, bah, ce fut un repas formidable, on a très bien mangé. Nous remercions tous les cuisiniers ainsi que les cuisinières d'avoir cuisiné aujourd'hui pour nous, c'était vraiment très, très bon. Et on se dit à une fois prochaine pour une autre émission, toujours avec authenticité et humour, comme d'habitude, comme on aime. Donc à très bientôt.